Tsawra nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, 2023 ning January 28 shana shiga ni hpe ngai shi Christina na hti na tang madun sa wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung ginra, Nanglut ginwang, Sezin laga kaw January shata 27 ya shana hkying 6 aten hta, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Sezin mare makau kaw shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap hpung ni hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni sa tim gap gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai rai nna, January shata 26 ya shani hta mung, dai ginra kaw sha Pyithu Sit hte Myen hpyen gumshem dap ni a post nkau hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni tim gasat nhtawm, laknak machyu pala nkau zing la lu nna, hpyen dap hpe wan nat jateng kau da ya lam mung nga sai re. KIA masat 44 dap dung ginra Namsheng bum kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap hpe mung, January shata 26 ya shani hta KIA hpyen hpung ni laknak kaba hte gap gasat ai lam nga ai majaw, Kamai kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap ni shani shana laknak kaba hkrum mara gap shadam ai lam ni nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, ya na zawn laknak kaba gap ai hta, mung mare masha nga ai Namsheng mare hte Mande mare makau hkan wa hkrat kapaw ai lam ni nga ai majaw, mare kata, mung mare masha ni hkra gala machyi hkrum wa na hpe, ginra masha ni gaw grai hkrit tsang nga ma ai re lam dut chye lu ai. Amyu Shayi Hpung Ginjaw Komiti kaw nna Woi Awn Let magam gun jan ni a krum zup bawng hpe January 28 ya shani Jahtu Kawng Gulf Ginsup-pa kaw galaw ai lam nga ai. Magam gun jan ni a krum zup hpawng hta Amyu Shayi Hpung Ginjaw Komiti ningbaw a tsatsam mungga hpe hti ai lam galaw ai rai nna, hpawng hta Hpyen Awn Du Up Daju, Du Kaba Maran Tawng La, Amyu Shayi Hpung ni, Jeyang Hpyen Yen hta shanu nga ai magam gun jan ni, Hpun Lum Yang, Woi Chyai, Jahtu Kawng, Mung Seng Yang hte Laiza Muklung kata hta shanu nga ai, Mahaha, Army hte Siwi magam gun jan yawng, marai 1500 tara mashang lawm ai re. Dinghku langai alum ala rai nna ngwipyaw simsa na matu, kup zup na matu gaw dinghku num amyu shayi ni madung ahkyak nga ai. Ramalan aten re majaw amyu shayi re ngu na myit kaji na lam hpa n nga ai. Tara ai lam hpe gwi gwi galaw ra ai nga nna, Hpyen Awn Du Up Daju, Du Kaba Maran Tawng La n-gun jaw mungga hta tsun ai. Dinghku langai mi alum akum rai na, ngwipyaw simsa na matu, kup zup na matu, kanu num ni, amyu shayi ni, madung ahkyak ai ngu hpe htawng madun da ai ga malai re. Kaja wa mung, dai hku sha re. Dai ni anhte shanglawt majan, kawa la ni shawng lam de majan sa na matu, nanhte ndai majan kaw n shang lawm jang, gara hku mung n byin ai, myit tsun sai. Amyu shayi re ngu nna, gawng kya ai ngu nna, myit hpe shayaw kau na lam hpa n nga, Ramalan aten re i. Ya na zawn magam gun jan ni a hkrum zup hpawng hpe galaw wa ai gaw, magam gun jan shada da kanawn mazum let ra wa ai ten hta shada pawn ba karum shingtau lu na matu hte, magam gun jan ni dinghku kata myit pu ba ai lam ni, myit ru myit tsang lam ni grai nga na re. Dai majaw magam gun jan ni hpe lani mi sha pyi myit n-gun awai ya lu na matu, madung yaw shada let galaw ai re lam, Amyu Shayi Hpung Ginjaw Komiti ningbaw malai langai, Hpaw Mi Lahpai Seng Raw tsun ai. Langai hku na gaw, anhte magam gun jan ni, tinang dinghku hta yak hkak ai, myit ru myit tsang ai, i myit pu ba, myit hkyi lit li lam ni grai law hkra nga na re ngu. Dai majaw, anhte lani mi sha pyi myit masin hpe n-gun awai la lu ai, myit shapyaw ya lamang i, psychosocial support, myit n-gun awai lamang hku na, anhte ndai lamang hpe hkyen lajang ai lam re. Lahkawng hku na gaw, anhte n hkrum tsup ai shaning na sai magam gun jan shada hkrum tsup let n-gun la lu na matu. Masum hku na gaw, anhte magam gun jan ni rau hkrum tsup nna, shada grau magyep kap let ra wa ai ten hta shada pawn ba karum shingtau hkat lu na matu. Mali hku na gaw, rawt malan magam gun jan langai a ahkyak ai lam ni hpe bai myit dum lu na matu. Manga hku na gaw, anhte shawng lam hta greng grak ai magam gun jan ni law htam jat wa nna, amyu hte mungdan lawt lu na lam magam bungli hta n-gun hpungtun kaba hte madi shadaw shang lawm lu ai de du wa lu na matu yaw shada ai. Kru hku na gaw, dai ni ndai hpawng hta du sa ai magam gun jan ni yawng, anhte tsawra hkungga ai Amyu Shayi Hpung Ginjaw Komiti ningbaw a shatsam mungga hte, Awn Up Daju, Du Kaba a n-gun jaw mungga hpe na la nna, magam gun jan prat tinang a shawng lam a matu n-gun dat ting lu na lam hta shakut shaja lu ai atsam marai i, lu la na matu ngu na ndai yaw shada lam kru hte anhte ndai lamang hpe galaw lam rai mali ai ngu. Magam gun jan ni langai hte langai shada da mahkri shawn lu ai majaw, grai kabu n-gun lu ai lam hte kamsha lam hpe Laiza Lawk 1 kaw na magam gun jan Sara num Mishi Lu Pu ya na zawn tsun ai. Ning re galaw ai a marang e, anhte magam gun jan ni n chye hkat ai ni mung chye hkat rai nna, kau na, shada hte, langai hte langai mahkri shawn lu ai hpe mu mada ai ngu, ngai hku na ma grai kabu ai hku re ai ngu. Anhte dingtawng dingyang wa mi, manang ni hte dahku n lu hkrum hkawm ai le i, rai tim, ning re galaw ai a marang e gaw, anhte lu hkrum ai majaw mung grai kabu ai ngu, bai nna, grau nna gaw ning re magam gun jan, anhte gaw garen gari ai le i, anhte zawn ai ni shawng lam de sa taw ai, ning re magam gun ni, nta madu wa ni n nga ai ten, anhte garen gari ai lam ni grai nga ai ngu, rai timung, aw, ngai hkrai sha n rai nga hka ngu na bai, ning re galaw ai a marang e gaw, ngai hkrai sha n rai nga hka ngu na, loi mi bai myit n-gun lu awai la ai ngu. Hkrum zup bawng hta magam gun jan ni hpe mahkawn sharin ya ai lam, ginsup lata amyu myu hte woi ginsup ai rai nna, hta hkrup gamchyam lamang amyu myu woi galaw ai lam nga ai re. Ya na zawn magam gun jan amyu shayi hkrum zup bawng hpe lai wa sai, 2018 kaw nna woi galaw hpang wa ai rai nna, ndai zawn magam gun jan amyu shayi hkrum zup bawng hpe Pa Jau Zinlum, Sha-it Yang hte Maga Yang ni hkan mung galaw nga ai rai nna, magam gun jan ni a hkrum zup bawng hpe du wa na shaning ni hta matut nna galaw sa wa na masing ni mung nga ai lam, shi sawk Lapya Ami tang madun da ai. Hpakan Lungwa lam Namya mare na Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 12 hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpung ni a shagit kaw lai wa lai sa hkrun lam hkawm masha ni hte mawdaw sangke ni hpe azing ayang sawk jep ai ni galaw nga ai hpe hkrun lam hkawm masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai shagit hta January shata 28 ya shana maga hkying 1 aten daram kawn, Hpakan de na yu wa lung wa ai ni hpe hkap jahkring nhtawm, mawdaw sangke yawng hkan ahkrawk jep ai lam, laja lana san jep ai lam ni galaw nga ai re hpe, hpa majaw ya na zawn galaw ai ngu hpe tup hkrak n chye nga ai nga nna mung masha langai tsun ai. January 26 ya shani hta mung dai shagit kaw, Hpakan de na yu wa lung wa, n-gu lusha sau ni htaw shalai ai mawdaw ni hpe pat hkum kau ai lam ni nga nna, sawk jep ai lam ni galaw ngut ai hpang, bai shalai ai lam mung nga ai re. Lai wa sai 2022 shaning htum wa maga hta mung, dai shagit kaw n-gu malu masha hte jak sau, tsi mawan htaw mawdaw ni hpe n lai shangun ai sha pat hkum kau nna, shanhte hpyi ai gumhpraw jaw ai hpe sha shalai ai lam ni mung nga ai re. Ya na zawn Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, malu masha sau htaw shalai ai lam ni hpe pat hkum ai lam, jahkring hkring galaw ai majaw, mung shawa ni hta sum machyi yak hkak ai lam ni mung law wa ai nga nna, mung shawa nkau tsun nga ma ai re. Ya ten kaw na mungkan shiga ni hpe ngai Salup Munja kaw na tang madun sa wa sa na re. Bangladesh mungdan de sa du shingbyi nga ai Rohingya hpyen yen ni tinang buga de bai wa nga na lam hte seng nna, OIC Islamic Council karum madi shadaw ya na lam, Bangladesh asoya kawn tsun shadut ai hpe AFP shiga hta tang madun da ai kaw na chye lu ai. Algeria mungdan kaw galaw ai PUIC Islamic Council malawm mungdan ni a 48 lang na zuphpawng hta, mungdan shagu na rapdaw daksa ningbaw ningla ni sa du ai re hte, Bangladesh mungdan rapdaw daksa hpung ni a ningbaw marai masum mung sa du shang lawm ai rai nna, ndai zuphpawng hta Bangladesh mungdan kaw nga ai Rohingya hpyen yen ni buga de wa na lam hta, OIC kawn karum na matu hpyi shawn da ai re hpe chye lu ai. Ya aten, Rohingya hpyen yen ni nga ai hpyen yen dabang ni hta ra nga ai lam ni hpe mung karum madi shadaw ya na matu, karum gumhpraw ni mung san da ra na rai nna, UNHCR hte ta ginjun nhtawm, 2023 shaning laman hpyen yen ni hpe karum madi shadaw ai lam ni galaw sa wa na hte, karum madi shadaw gumhpraw American dollar wan 876 ra ai lam mung tsun da ai re. Dai karum gumhpraw kaw nna wan 67 ram hpe gaw, ya aten Rohingya hpyen yen ni shanu nga ai Bhasan Char zunlawng kaw na dabang ni shawoi na zawn bai kri lu na lam hta jai lang sa wa na re hpe chye lu ai. Rohingya ngu ai mying hpe n hkap la ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Rohingya ni buga de bai nhtang wa na lam hpe atsawm jen jep nna galaw sa wa na re lam tsun da ai re. Rai tim, 2021 mungdan masa galai shai wa ai hpang kaw nna, mungdan kata mung dinghku majan laja nga ai majaw, Rohingya amyu sha ni mung tinang chye ai mahkrun hte panglai sanghpaw li ni hte maigan de pru na matu shakut wa ai masa grau law wa ai re hpe chye lu ai. Afghanistan mungdan hpe Taliban hpung ni up hkang wa ai hpang, mungdan kata amyu shayi ni a hpaji lam ni hpe hkum pat ai lam ni galaw wa ai re sha n-ga, hpaji lam hpe n-gun jat galaw ai lam ni mung grai yawm mat ai re hte, mungdan sinna taw Farah House ginwang kaw hpaji sharin jawng ni pat da ai majaw, mung masha ni gaw dai ginra kaw nna shara htawt sit hkawm nga sai lam, Reuters shiga hta tang madun da ai. Ya na zawn hpaji jawng ni n hpaw wa ai gaw, ma kaji ni a shawng lam a matu grai myit tsang hpa re hte, mungkan mungdan shara shagu hta up hkang nga ai ni kawn mung, ya na zawn hpaji lam hpe hkum pat hkrum nga ai gaw, n nga ai daram re. Rai tim, Afghanistan mungdan hta hpaji lam hkum pat hkrum ai hpe mungkan mungdan kawn mung, hpa n lu galaw ya ai masa byin nga ai a ntsa, Afghan mung shawa ni myit n dik ai lam tsun da ai re hpe mung chye lu ai. Mungdan kata, ginwang law law hta hpaji jawng ni hpe pat tawn da ai re hte, Taliban hpung ni hpe mung hpaji lam hte seng nna lang hte lang tang shawn yu sai rai tim, ya aten du hkra, masa galai shai wa ai lam n nga ai nga nna tsun da ai re. Farah House ginwang hta mare 2130 jan nga ai kaw nna, 6000 daram kaw na hpaji jawng sha hpaw ai rai nna, nga mai ginra ni hta hpaji jawng pat da ai re hte, hpa majaw ya na zawn galaw ai lam hpe tsun da ai lam n nga ai re hpe chye lu ai. Afghanistan mungdan gaw, lai wa sai 2021 August shata kaw nna, Taliban hpung ni zing madu la kau ai hpang, mungdan a sut masa hpaji lam, shinggyim nau na karum ningtum masa lam ni grai hkrat sum wa ai gaw ya aten du hkra rai nga ai. Taliban hpung ni gaw, Afghan amyu shayi ni a lu ging lu ang ai ahkaw ahkang yawng jum tak pat hkum ai lam ni galaw nga ai re hte, mungdan kata nga amyu shayi ahkaw ahkang hte seng nna n-gun madun ai lam, tsun shaga ai masha ni hpe dingsa gasat ai lam ni galaw ai majaw, tsun dinglung hkrum ai re hpe mung chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.